Cebe yanındaki mıntaqada vesiqalarnı resmiyleştirmege qolayca olacaq. Lugansk vilâyetiniñ eki birleştirilgen territorial cemiyeti memuriy hızmetler köçüci merkezlerini aldı. Maşnalarnıñ fiyatı 100 biñ dollardan ziyade. Paranı Avropa Birligi ayırıp berdi. Birisi Bilovitsa qasabasına, ekincisi Kreminna şeerine ketecek. Köy ve qasabalarnıñ uzaq rayonlarında yaşağan sakinlerge hızmet etecek. Bu kibi kompleksler tezden Donetsk vilâyetinde de olacaq. Kelecek sene ise bütün Donbass içün daa 10 dane köçüci merkez satın almağa söz bereler. Olardan birisini eñ balaban soyunı Kanada ayıracaq parağa satın alacaqlar. Ve Stanıtsâ Luganska qasabasındaki yoqlav keçitine yollaycaqlar. ЦНАП буде доїжджати туди, де треба. Hızmet bergen merkezler kerek olğan yerde baracaqlar. Bu birinci. Ekinci, ne yerde qurmaq kerek olğanını bilemiz dep aytamız, amma buña vaqıt kerek. Leyha azırlav ve qurucılıq içün kerek vaqıt. Bu vaqıt devamında ise köçüci merkezler hızmetler berecek. The stationary ЦНАПs Hızmet bergen statsionar merkezler adetince rayon merkezlerinde yerleşe. Ve bu tek anda barıp yetip olacaqlar içün. Bu köçüci merkezler rayon merkezlerinden uzaq yaşağanlarğa hızmet etecek. Для нас ЦНАПы эти Biz içün bu merkezler pek müim. Kelecek sene bizim bölgemizge kirecek köyler içün yanvar ayından başlap bütün bu hızmetlerni bermege azırmız.